Nakasagana matan ti Department of Education Region 1 para iti panagrugi man ti eskwela when ti school year 2026-2027 into June 8, 2026. Sigun ni DepEd Region 1 Director Estela Carino, adapay dagiti silid pagadalan asan analpas ti repair ken konstruksyon iti agdama. No way kasta, kinunana binilin na dagiti kontraktor mangipalpas kadagitoy sakbay amang rugi ti eskwela dagiti ubing. Ilawlawag na apuntiryada nga awanan ti agklase kadagiti temporaryo ken makeshift a classroom ita school year. Itibalti dayta na ipanamnama nakasagana da nga umawat kadagiti estudyante babon iti project handa ken dagiti manarimaan a panagsanay ken seminars dagiti manursuro ken school principals. Doon sa project handa, it covers school building, chairs, presence of electricity, mga materials, yun lahat. So may mga checklist pa